Emmène-moi dans les airs, aime-moi dans le vent, emmène-moi vers la mer. À suivre le dossard 55, Ronfleur, représenté par Zoé Delru, qui met aux honneurs les écuries du manoir dossard 55. Résultat pour Céréales Dufy, Radune de taille, 4 points, 51 secondes et 34 centièmes. Un total championnat de 8 points. Rocket.